Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlarım, Selâm aleyküm sayğılı dindaşlarım. Bugün bazar künü saat beş, diniy yayınımıznı seyir etesiñiz. Keçen sefer biz ümüt aqqında laf ettik. Bugün de, bugünki mevzumızda men böyle adlandırdım, Nefsiñ sevgisi insannı öldürür ya da boğar. Aslında başqa türlü de adlandırmağa mümkündür, meselâ, yıldız hastalığı derler ya da kibir mevzusı genelde, umumen baqqanda. Bu diniy mevzular bizim içün ne ne içün böyle müim, hususan bu işğal vaqtında? Müimligi onda da, onda ki, sayğılı vatandaşlarımız, biz dinimizge qaytmasaq, dinimizge sarılmasaq, Allah'ın sözüne diqqat etmesek, Peyğamberimizniñ sözlerine diqqat etmesek, Allah subhana taalâ bizni daima imtianlar, imtianlar tübünde qaldıracaq, sınavlar keçecemiz. İlla ki, dinimizge qaytıp da, Allah subhana taalâ bizge, men eminim ki, muvafaqiyet bağışlayacaq, şu istedigimizniñ ğalebesini bağışlayacaq. Onıñ içün bugün de bugün dinimizge qaytmanıñ sebebi bu aslında küreşimizni, milliy davamıznı bir parçasıdır. Bunı pek yahşı añlamaq kerekmiz. İşte, ne içün men bu mevzunı seçtim? Çünki men bellesem, çoqumız işte olsun, umumen ayatımızda olsun, kene de ailede olsun, ya da atta milliy areketimizde olsun, böyle azçıq da başarılıq qazansaq, Başlaymız özümizni is etmege, qabırmağa deyler bizim tuvğan tilimizde, qabırmağa insan başlay. Özüni is ete ki, sanki bir şey oldı, böyle balaban şey oldı, büyük şey oldı. Aslında böyle is yavaştan-yavaştan insannıñ qalbine kire. Ve bu is o qadar telükeli bir maraz peyda etmesine sebep olur ki, o qadar telükeli insannıñ közlerini qapatır. Yani insan artıq beyaznı qara kibi körer, qara, qara şeyni beyaz kibi körür. İs etmez, aqnı bozar. Ve telükeli şunda ki, insan is etmey, is etmey onı ve özüni saya ki, o doğru yolda. Ve bu marazlıq, kibir marazlığı, onıñ etapları var. Neden başlar? Başlar insanıñ öz nefsiniñ sevgisinden başlar. Nasıl şeytan, iblis özüni sevdi de, o özüni pek seve edi. Bilemiz ki, genelde, umumen olaraq men sizge hatırlatam, belki bazıları bilmey, Alla subhane taalâ yarattı üç mahlüqat, insanlarnı topraqtan, cinlerni ateşten ve meleklerni nurdan. Ve bu iblis işte cinlerniñ arasından edi. Amma o iblis, şeytan, ilimge saip edi. Onıñ içün meleklerniñ arasında edi. Yani Alla subhane taalâ olarnı baştan yarattı, ondan soñra Adamnı aleyhisselâm yarattı. Ve o iblis meleklerniñ arasında bulunırken, Alla subhane taalâ Adamnı yarattı topraqtan. Ve emir etti, dedi ki, meleklerge, Bu yaratqan mahlüqıma secde etiñiz. İkram secdesi, ürmet secdesi, sayğı secdesi. Ve episi ettiler. Tek sadece bu iblis o secdeyi yapmadı. Onıñ da sebebi ne edi? Alla subhane teala Quran-ı Kerimde bunı añlata. O dedi, Ana hayrun minhu. Men şu mahlüqtan daa yahşım, daa yüksekim. Halaqtani min nar ve halaqtahu min tin. Meni ateşten yarattıñ. Ateş, yani ateş yanğan şey, ateş yükseklengen şey. Amma onı sen topraqtan yarattıñ. Yani baqıñız, nas başladı bu kibir. Neticede kibir oldı. Amma neden başladı? Bu isten başladı. Bu duyğudan başladı. Men ondan daa yahşım. Mından başladı. İşte, kibir hastalığı böyle peyda olur. Etap-etap, adım-adım. Bir, bir yerden peyda olmay o. Yavaştan, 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 yavaştan. Öyle de Firaun, Firaunda da öyle bir hastalıq bar edi. O, özüni sanır edi, o artıq ilâh. O qadar da özüni qabardı, o qadar da özüni balaban, ulu bir şeyni zan etti ki, dedi ki, maña bir dane qale ya da merdiven yapıñız ki, men o merdiven vastası ile kökke köterileyim de baqayım, qandan da köklerde Musa aleyhisselamnıñ ilâhı bardı. Yani öyle bir ğurur, öyle bir kibir oldu. Amma kene de men diqqatıñızı çekem ve tekrarlayım, bir yerinden böyle bir anda olmağan bir şey. Adım-adım, yavaş-yavaş bu duyğu nefs, nefiske kire ve başlay ösmege, ösmege, ösmege ve aytmağa, A, sen yahşısıñ, sen böylesiñ, sen yükseklerge iriştiñ, sen balaban oldıñ, saña ürmet köstermeyler, ya olar kim? Ve saire. Böyle de duyğu aslında Mekkede olğan Qurayş qabilesi müşrikleri, maqam saipleri duydılar. Dediler ki, ya bu Muhammed kim ya? Bizim bütün ilâhlarımıznı, bütün tapqan ilâhlarımıznı dedelerimiz, qartbabalarımız olarğa ibadet etti. Olar, o da keldi, bütün bu ilâhlarnı bir ilâh yaptı. Onıñ aqqı barmı bizni, bizim urf-adetlerimizni bozmağa? Böyle dediler oña, yüzüne, yüzüne. Maazallah, Alla saqlasın bu şeylerden tabi ki. Demek ki, kibir yavaştan, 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 yavaştan nefisniñ içinde öser. Nasıl urluq topraqqa taşlasaq da, urluq yavaş-yavaş ösmeye başlay da, ya da ot, nasıl, daa yahşısı ot örnegi. Çünki ot doğru assotsiatsiyasını berer bizge. Ot nasıl öse, öse, öse yavaştan, soñ balaban bir işte öyle ot ola. Öyle de kibir. Kibir, kibir maiyeti ne? Yani kibirniñ terifi nedir? Kene de dinimizge baqqanda, dinimizniñ metinlerden, Quran-ı Kerimden, ayetlerden, hadislerden baqsaq, nedir? Böyle bir meraqlı bir hadis bar. Bir kere Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem bunı sahih hadiste keçe, Peyğamberimiz ayttı ki, Cennetke insannıñ qalbinde zerre, zerre bile kibir olsa, o, cennetke kiremez. Oturğan sahabeler, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem safdaşları sordılar, Ya Resulallah, yani böyle sual peyda oldı, mende güzel urba bar, bu kibirmi? İşte baqıñız Peyğamberimizniñ cevabına, o dedi ki, İnnallaha cemil, muaqqaq ki, Allah güzeldir, güzelliğini sever. Amma kibir, kibir, o, ğamtun-nas ve batarul-haqq. İşte mında kibirniñ terifi keçe bu hadiste. Ğamtun-nas demek ki, insanlarnıñ aqlarını bozmaq ya da insanlarnı aqaret etmek, insanlarnı bir şey körmege, yani tüşürmege, ğamtun-nas ve batarul-haqq, ve aqnı qabul etmek. etmemek, red etmek, aqqını bozmaq, bu kibirniñ maiyeti, kibirniñ terifidir. Amma insan güzel bir şey kiyse, güzel bir şey kiyse, urba olsun, saat olsun ya da, ne bileyim, ayaqqap olsun, doğru niyetnen kiyse insan onı ve kösterse, bu Allahnıñ nimeti, Allah maña bunı bağışladı, men elâl olaraq paramnı qazandım da ve bunı kiyem, Allahnıñ nimetleri köstermek içün. Ve bilemiz ki, atta Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onıñ urbası bar edi, güzel urbaları. Ve o, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o güzel urbalarnı kiye edi, hususan bayram künlerde. O kibir sayılmaz. Tabi ki, niyetke, insanıñ yüregine, qalbine bağlanğan bir şey. Mında da istisna ola bilir. Yani bazı insanlar, tabi ki, bu niyetni, bu niyetke saip çıqamaylar. Niyetleri ters ola, tamamen ters ola. Yani bir şeyni kiyeler, atta yürgende, yani insan yürgende, yüregen tavrından belli. O kibirlidir. A bu yasaq dinimizde. Yani bir şeyin kiymege, meselâ, hadiste keçe ki, kim uzun urba kiyse, uzun, yani araplarda böyle o zamanlarda ta böyle adet bar edi, ne qadar uzun urbañ olsa ve o urbañ yerin üstünde seniñ artıñdan böyle cürse, Demek ki, sen böyle sayğılısıñ, yani maqamlı bir insansıñ, öyle sayar ediler. Ve bunıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tenbiyeledi bizi, kim böyle urbanı böyle uzatıp da çekip yerden yürse, o urba işte ateştedir, Peyğamberimiz onı bizge böyle añlattı. Yani, men ne demek isteyim? Demek ki, kibir zahiriy ve batıniy ola bilir. Yani kibir içinde saqlana bilir, içinden aslında başlar, ondan soñra dışarıda, insan haricinde davranışında, sözlerinde, areketlerinde, atta mimika, mimikada belli ola insan kibir olğanını. Ve mına, yani buna mıqayt olmaq kerek. Er birimiz aslında öz qalbine, öz yüregine diqqatnen baqsa, er daim, er kün özünden esap sorsa, esap sorsa, bu hastalıqqa çıqmaz. Aslında, böyle bir duyğu peyda olsa, kerek ki, men bellesem, Allahtan imaye istemege. Aytmağa, maazallah, Allahım, ya Rabbim, meni qurçala bu duyğudan, bu duyğu menim qalbimde peyda olmasın diye böyle dua etmek kerek, men bellesem. Biliñiz ki, sayğılı vatandaşlarım, sayğılı dindaşlarım, kibirli insan, ğururlı, mağrur olğan insan er, eñ şer bir insandır. Ne içün? Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, bu Huzeyfa radıyallahu anh bu hadisni bizge bizge keldi Huzeyfadan, o ayta ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Alâ uhbirukum bi şerri ibadillah, sizni haberdar etmeyimmi, kim eñ şer Allahnıñ qulundadır? Olar dedi ki, tabi ki, Peyğamberimiz, añlat. Ve o dedi ki, birincisi, El-fazzul mutekebbir. El-fazz demek, qattı, böyle, nasıl aytayım, cail bir insan, kelişni bilmegen bir insan, el-fazz. El-mustekbir, kibirli, mağrurlı. Bazı insanlar, bu da meraqlı bir, aslında bir şey, bazı insanlar muhtac olıp da, faqır olıp da, kene de öz nefisinde kibir içün berilgen olarğa yardımnı qabul etmeyler. Ve bunı aslında öz hayatınızda köre bilesiñiz. Ve böyle bir örnek Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayatında olğan edi. Onıñ içün Peyğamberimiz atta böyle hadiste buyurdı ve ayttı ki, Selâsetun lâ yukellimuhumullahu yevmel qıyâme. Üç insannı, üç tip insannı Allah qıyamet künü olarnen iç laf etmez. Ve lâ yuzekkihim, ve olarnı iç temizlemez. Ve lâ yanzuru ileyhim, ve olarğa iç baqmaz. Ve birisinden işte, üçüncisi, âilun mustekbir, muhtac, faqır olğan insan, amma kibir köstergen. Oña yardım bereler, o almay. Oña yardım taqdim eteler, o istemey, red ete. Kibir insannıñ aqlını qapatır. Nasıl men başından söyledim, sayğılı vatandaşlarım, yani insan, yani o, bu hastalığın telükesi ondadır, yani insan beyaz, beyazğa baqar, qara kibi körer, qara şeyge baqar, beyaz kibi körer. Öyle işte. Onıñ içün Böyle eserde keçe ki, hadis degil, bu sadece bir eser, ikmetli bir eser. Aytıla ki, Ma dehala qalba mri'in şey'un minel kibri qat illa naqasa min aqlihi bi qadri ma dehala min zalik. Ne qadar insanıñ qalbine kibir kirse, o qadar, tamamen o qadar Aqlı, aqılı da qapatılır. Allah kibirli insannı sevmez. Qandan bilemiz bunı? Nerden bilemiz? Çünki kene de Rabbimiz Subhanu Teala ayttı ki, ayette, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, İnnallaha la yuhibbu kulle muhtalin fahur. Muaqqaq ki, Allah er bir mağrur, kibirli insannı sevmez. Başqa hadiste de, bu qudsiy hadiste, Peyğamberimizden keçken hadiste, Allah subhane taalâ ayta ki, hadis-i qudsi degenimizde, bu demek ki, Peyğamberimizden kelgen sözler, amma Allah adından. Amma bu Quran-ı Kerim degil. Çünki Quran-ı Kerim direkt Allah'ın sözü indirilgen. Em sözü de, em forması da. Amma hadis-i kudsi degende manası Allah'tan, amma sözleri Peyğamberimizden. İşte, hadiste böyle keçe ki, Allahu azze ve cel Ayta ki, El-kibriyâ'u ridâi. Kibir menim ridamdır. Rida, işte bu urba, amma bu mecaz. Vel-azamatu izâri. Ve azamat, ululuq, azamat demek veliçiye rusçası, menim ridamdır. Femen naza'ani vahidan minhuma qazaftuhu fin-nar. Ve kim insanlardan bunıñ ikisinden birisini menden cüz'iyen atta almaq istese, oña saip çıqmaq istese, men onı ateşke, cennege taşlarım, dedi. Rabbimiz Subhane Teala böyle ayttı ki. Demek ki, insanğa iç lâyıq olmaz, iç lâyıq olmaz, atta zerre bile böyle duyğu qalbinde peyda olmasına. Ve nasıl olsun ki, yani er birimiz, aslında er bir insan, bu menim sözüm atta degil, amma çoq ikmetli sözler aqılımda qaldı, nasıl biz Böyle duyğular duyayıq ki, sezeyik ki, kibirge kireyik ki, ve biz er birimiz iki defa bir ayatında, af edersiñiz, sidik çıqqan yerden çıqtıq. İki kere. Birinci kere babamızdan, urluq kibi çıqtıq ve anamızğa kirdik. Ve ikinci kere Anamızdan, anamıznıñ qursaqtan ya da bala yatağından, bala yataq demek ki, matka, ikinci kere çıqtıq. Nasıl böyle bir. Özümizni bu ayat, bu ayatta, ne olsa olsun, yani, inşalla, yarın cumhurbaşqanı olursıñ, men müfti demeyim, cumhurbaşqanı, kim olsa olsun, ya nasıl sen kibir duyarsıñ? Sen kimsiñ kibir duymağa? Kimsiñ? Alla seni, Subhane Taalâ, yarattı ki, sen sidik çıqqan yerden eki defa çıqtıñ. Ve bunı epimiz çoq yahşı hatırlamaq kerekmiz, sayğılı vatandaşlarımız. Ve böyle bir duyğular peyda olmağa başlasa, daiman olarğa eñ azından nefimizden, yüregimizden red etmek kerekmimiz. Bunı unutmañız, sayğılı vatandaşlarımız. Men hatırlatam, tabiy ki, biz canlı efirdemiz, telefonı ekranıñızda köre bilesiñiz. Sualleriñiz peyda olsa, telefon aça bilesiñiz. İlimim yeterli qadar, inşallah, cevaplarıq, Allah'ın izinle. Demek ki, Biz endi laf ettik kibirniñ terifin aqqında, kibirniñ maiyetiniñ aqqında, kibirniñ esiriniñ aqqında. Ve daa bir önemli bir noqta aytmaq isteyim. Kibir insannı, biz dedik ki, aqlını qapatır, ondan ğayrı da kibir, insan kibirli olsa, Alla subhane taalâ ondan aqnı da saqlar. Bunı da bilmeniz kerekiñiz. Çoq yahşı añlamaq kereksiñiz. Yani, siz özüñiz aqlını qayb etesiz, bu bir, ekinci de, Alla subhane taalâ sizni artıq kör yapa. Siz köremeyceksiñiz aqqıñıznı. Çünki Alla subhane taalâ öyle ayttı Quran-ı Kerimde. O ayttı ki, Saasrifu an ayatillezine yetekebberune fil ardı biğayril haqq. Men kibirli insanlarnı, mağrur insanlarnı nazarlarını, baqışlarını ayetlerimden çekerim. Yani olar körmezler menim ayetlerimni, añlamazlar menim ayetlerimni, doğru yolğa çıqıp olamayacaqlar. Ve bu kibirin neticesidir, sayğılı vatandaşlarım. Ve böyle bir meraqlı bir örnek bar. O, tabi ki, Peyğamberimizniñ ayatımızdan bir örnek. Ve meraqlı olğan şey, Böyle bir örnek men çoq, atta özüm ayatımda kördim. Çoq. Bir kere Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanları çağırdı. Keldi bir delegatsiya. Yemek dağıtıldı. Suv, yemek, aş. Oturdılar insanlar. Başladılar aşamağa. Bilemiz ki, sünnettir sağ elinden aşamağa. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çoq añlattı bunı, hadislerde keçe, kim sağ elinden aşasa, kim sol elinden aşasa, onen beraber şeytan aşaydır dep. Endi, sayğılı vatandaşlarım, Peyğamberimiz yanında bir dane adam, Basr ğaliba edi adı, başladı aşamağa sol elinden, Peyğamberimiz yanında. Peyğamberimiz de onı kördi de ve ayttı bu insanğa, Sağ elinden aşa. Doğru niyetnen, yumuşaq ayttı. Amma bu insan kibirli edi, mağrurlı edi. Ve bunı nefisi, nefisi qabul etemedi. O dedi ki, Peyğamberimizge bahane uydurıp da, mazere uydurıp da, dedi, menim alım yoq, sağ elimden aşamağa alım yoq, çarem yoq. Ve Peyğamberimiz bunı añladı ki, bunıñ sebebi kibir. Ve oña dedi, Lâstataat, yani dua etti, ve çareñ olamaz. Ve bu dua şu anda emen kökke köterildi ve Alla subhane taalâ o duanı qabul etti ve bu insan sağ eli qatıp qaldı. Ve artıq o insan o elden, o elini qullanmağa çaresi yoq edi. Ve aslında böyle bir örnekler men ayatımda çoq kerem. İnsanları köresiñ, deysiñ ki, sağ elinen aşa. O başlar aytma, ya bu, bu aram degil de. Ya tamam da bu sünnettir, amma bu aram degildir. Ya da bu mekruh ola bilir. Ya Alla, mekruh, haram, bumu önemli? Saña ilim kele, saña aytalar, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, sağ elinden aşa. Bismilâ dep aşa. Ne kerek böyle bir sözler aytmağa? Ve bütün ayatımızda böyle işte. Biz işitsek, Allah Teala ayta, böyle, böyle, böyle yapmaq kerek. Ve aslında bilemiz ki, bütün olğan ayatımızda peyda olğan cevaplarğa dinimizde cevap taparıq. Bizimiz, bizge ne qala? Tek aytmağa, Amanna, iman ettik, sami'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik. Böyle olmalımız. Biz böyle olmalımız. Ve biz böyle olsaq, inşallah, Alla subhana taalâ bizge ğalebe, ğalebeni bağışlar, bizge Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetini ğayrıden tiklemege nasip eyler. Ve böyle olsaq da, duşmanlarımız bizden qorqar, savaş bile olmasa, amma bizden qorqar. Ve aslında qorqa. Ne yazıq ki, yayınımız yekünlemek üzere. Men epiñizge, sizge Dua etem, siz de dua etiñiz, inşalla, mabuslarımız içün, Vatanımız içün. İleride körüşeyik. Subhanakallahumma ve bihamdik, la ilahe illa ent, nestağfiruka Allahumma ve netubu ileyk. Sağ olun.